This is birds. Hey, I put on new pants yesterday because it was like Saturday. I'm gonna throw on some new pants, and I forgot my lighters. I don't know what happened last night, but I stole. J'ai mon lighter. Lequel? Le vert. This is not mine. C'est juste un lighter. Ah, j'ai plein de lighters. Can we just punch the bass in the second part of the chorus? On peut aller tout de suite à la fin. Non? C'est bon, le punch un peu. Mix that shit, mix that shit. Chuck. Birds au milieu, man. Dans Bird, je fais un scream, mais je fais pas ça. Ok. C'est plus la charrue. You ready? Ouais. You ready for it? Yeah, man. Ouais, ça il y a 8 fois. Après ça, ça tombe sur Hayat 4 fois. Puis Crash, je pense que c'est juste 2 fois. Ok. At the end, yeah. T'as l'air si pareil.